Бүгүн улуус сонуннара. Ол курдук, Таатта улууһун саҥа тутуллубут Туора Күөл орто оскуолатыгар сылын аайы ыытыллар На ступеньках роста олус сэргэх тэрээһин буола турар. Манна улуус уһайта чаҕылхай, кэскиллээх эдэр учууталлара муһуннулар. Олортон биирдэстэрэ Аида Анатольевна Маркова. Кини 2013 сыллаахха Хотугулуу-Илин федеральнай университет математическай институтун ситиһиилээхтик бүтэрэн, Таатта улууһун дьоһун дьоннордоох Дьохсоҕон орто оскуолатыгар айымньылаахтык төрдүс сылын үлэлиир. Аида Анатольевна туһунан үөрэтэр оҕолоро уонна билсэр дьоно тугу кэпсииллэрин истиэххэйиҥ. Аида Анатольевна биһигини алгебра уонна геометрия үөрэтэр. Кини уроктара наһаа интэриэһинэйдик уонна сэргэхтик ааһаллар. Биһиги Анатольевнаны наһаа күүскэ убаастыыбыт уонна таптыыбыт. Аида Анатольевна оҕолору чинчийэ үлэҕэ дьарыктыыр. Холобура, мин сэтинньи уоһэттис күнүгэр Чөркөөххө буолбут улуснай научнай-практическай конференция «Пропорции роста и веса школьников» диэн дакылааты кэпсээн иккис миэстэ буоллум. Аида мин чугас эрэллээх дьүөгэм, биир алаас кыргыттара диэххэ сөп. Мин хос-хос эһээм Мэҥэ Хаҥалас Маттатын мааны уолу үһүруут. Кинитэ суох маҕаһыыҥҥа шопиҥныы барбаппын кэриэтэ, ону-маны таҥас-сап көрөбүт. Ону таһынан асчыт ааттааҕа хаһаайка мааныта, ылбыт дьыалатын түмүктээн баран тэйэр идэлээх. Уопсайынан, кэрэ сырдык киһи. Аа, Аида да, билэн бөҕө буо. Аидалыын биһиги киэһэлик спортзалга көрсөн эрчиллээччибит. Хас биирдии бэйэтин таптыыр киһи бэйэтин көрүнүөхтээх, чөл оҕо тутуһуохтаах. Оннук киһинэн биирдэстэрэ Аида буолар. Спорду бастыыр, волейболга үчүгэйдик оонньуур. Сорох-сороҕор дьарык кэмигэр соһуччу паастаан соһутааччы. Чэ ситиһи курдук уонна тугу мээнэ элбэҕи кэпсиэхпиний? Аида айымньылаах үлэни, үрдүк ситиһиилэри. Сарсын залга кэллин эрэ. Иннэ диэн тиэрдээрин. Биһи Айдалыын балтыыбыт олус сөбүлүүбүт. Амманаан, даайамманаан, уустааттанаан, харалданнаан, саас күн үгэс буолбут традициянан балыктыы, айылҕалыын алтыһа тахааччыбыт. Айыыда манна улаанбаатырытааччы. Кырдьык этэбин. Кырдьык.